Hello again everyone and welcome to another episode of Grammar Focus where we'll be looking at grammar points which may confuse users นะครับผมก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Grammar Focus อีกตอนนะครับซึ่งเราก็จะมาเน้นประเด็นไวยากรณ์ภาษาอังกฤษที่ผู้ใช้เนี่ยอาจจะสับสนได้นั่นเอง Alright, so like always we'll start with our opening sentences. I want you to look at these two sentences and focus especially on the words all and every and answer whether they are correctly used or not นะครับผมก็มาดูประโยคเปิดก่อนนะครับผมถามว่า2ประโยคนี้โดยเฉพาะคำว่า all กับ every เนี่ยใช่ถูกต้องแล้วหรือยังนะครับ Please feel free to pause the video if you need some more time okay and I'll give you the answers in a moment Alright so for today we'll be looking at these two words all and every. So these two words are actually quite similar, right? Because we use all and every to talk about people or things in general, or maybe people or things in a group, like maybe all students in a class or something like that, or maybe every person who scored a full mark, okay? So these two words are very similar, but of course, there are things to keep in mind if you want to use them in the correct situations นะครับผมเรามาดู2คำนี้ซึ่งแน่นอนว่า all every มันเหมือนทุกทั้งหมดเป็นการพูดถึงภาพรวมใช่ไหมครับหรือว่าทุกสิ่งในกลุ่มหนึ่งโดยรวมเนี่ยความหมายมันเหมือนกันมากแทบไม่ต่างเลยแต่จริงๆแล้ววิธีการใช้สถานการณ์ต่างๆมันจะต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันนะครับ so for the first thing that you need to know is that every we use every with singular nouns, okay? And we use all with a, obviously, plural noun. So this is the first difference นะครับก็คือว่าเป็นไง every เราใช้กับ singular noun นะครับผมคำนามที่มันเป็นเอกพจน์ส่วน all เนี่ยเราใช้กับ plural ที่มันเป็นพหูพจน์นั่นเอง So let's check out some examples.So here, the first one, every person should learn English. So here we are saying that every person should do what? Should learn this language. So here, person is a singular noun, so we use every นะครับผมประโยคแรกเป็นไงเราใช้ว่าทุกๆคนควรเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับผมอันนี้เป็นเอกพจน์เราเลยใช้ every ได้นะครับ On the other hand, this one, we say all people should learn English.So the meanings of these two sentences are basically the same, but here we use all because people is a plural noun. โอเคนะครับประโยคที่2เป็นไง people เป็นพหูพจน์ก็เลยต้องใช้ all นั่นเองแต่จริงๆแล้ว2ประโยคนี้ความหมายก็คล้ายๆกันใช่ไหมครับ So this is the first difference between every and all. Okay? Now, let's look at the second difference. Okay, so the first, we have just talked about the first difference, right? Now,For the second one, let's focus on every first. So we don't use every with a determiner, okay? So a determiner is like the word a and the, okay? So we don't use every with a determiner. On the other hand, we can use all with a determiner.Okay, and when you use all in front of a determiner, you can just say all or you can say all of. Okay, they mean the same. So this is the second difference นะครับผมก็คือว่า every เนี่ยเราจะไม่ใช้คำหน้าคำนามเช่นพวก a and the อะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น all หรือว่า all of เนี่ยสามารถใช้นำหน้า determiner หรือว่าคำนำหน้าคำนามได้นั่นเอง So this brings us to our two opening sentences, right? Here, there is no determiner, right? It's just dish, and also it's a singular noun. So we should not use all, we should use every, okay? So we get every dish was delicious, okay? So maybe you went to a restaurant and you tasted some items from the menu and you thought that they were all yummy, all tasty, all delicious. So singular noun, no determiner, use every, all right? On the other hand, this one, dishes. See, that's plural noun. And also the is a determiner. So we can't use every. We need to use all. Okay, and the meaning is still the same as this one.
นะครับผมก็จะเห็นว่าเป็นไงประโยคแรกเนี่ยเราควรใช้ every เพราะว่า dish เป็น singular noun ใช่ไหมครับแต่ว่าประโยคที่2เนี่ยเห็นไหมครับ dishes เป็น plural แล้วแถมมี determiner คำนามคำนามมาอีกเพราะฉะนั้นต้องใช้ all นั่นเองOkay, so that's the second difference, okay? Not just with the singular or plural nouns, but also you have to also look at the determiner, all right? Let's look at the third difference. Okay, so we have talked about singular nouns and also plural nouns, right? But we have not talked about uncountable nouns. Okay, so if we have an uncountable noun, do you use all or every? What do you think? นะครับถามทุกท่านว่าก่อนหน้านี้เรามาดูเกี่ยวกับคำนามที่เป็นเอกพจน์พหุพจน์แล้วแต่ถ้าคำนามที่แบบนับไม่ได้ล่ะเราควรใช้ all หรือว่า every ดีนะครับลองเดาดูจริงๆแล้วถ้า uncountable nouns นะครับผมเราจะใช้ all เสมอ so we always use all with an uncountable noun okay Let's look at some examples. Okay, so here we say we read all information. Okay, so we read all the information and information is an uncountable noun. So we use all. Okay, and obviously it's uncountable. Don't add an S. Okay. Now, if you really want to use every in front of an uncountable noun, okay, so we can't just say we read every information, right? So if you want to use every in front of an uncountable noun, we need some words in front. So, you know, the unit and then of. So in this case, the unit is piece. Okay, we read every piece of information. This sentence is correct because piece is a singular noun. So we use a singular noun with every. Remember? นะครับผมก็นี่คือความแตกต่างนะครับ information นับไม่ได้ใช้ all เห็นไหมครับผมไม่ต้องมาเติม s ด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถพูดว่า we read every information ได้ใช่ไหมครับถ้าอยากจะใช้ every นำหน้าสิ่งที่นับไม่ได้จริงๆเนี่ยเป็นไงให้เติมชื่อหน่วยนะครับผมแล้วก็ตามด้วย of อย่างนี้หน่วยคือ piece หรือชิ้นเราอ่านข้อมูลทุกชิ้นแบบเนี้ย we read every piece of information แบบนี้ใช้ได้นะครับผม so this is the third thing to keep in mind okay and what else okay so we are still talking about all and every and the third thing is that even though in a situation where you can use either all or every the meaning can be a bit different. This is especially true when we're talking about time. Okay, so things like what? Minute, hour, day, week, month, and of course year. Okay, so when we're talking about time,นะครับเวลาเราพูดถึงเวลาเนี่ยอย่างเช่นนาทีชั่วโมงวันสัปดาห์เดือนหรือว่าปีพวกนี้ the meaning that we get from all and the meaning that we get from every are different นะครับผมสองอันนี้ถึงแม้ความหมายจะดูคล้ายๆกันแต่จริงแล้วมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน so here are the two sentences one we use all and one we use every okay so remember we're talking about time here. So they worked all day. This one it means that these people they work from what? Morning to evening or maybe to night. Okay? So this is the implied meaning of using all in front of day. นะครับผมอันแรกพวกไงเป็นไงพวกเขาทำงานทั้งวันอันนี้มันหมายถึงว่าทำงานแต่เช้าถึงเย็นหรือถึงกลางคืนอะไรพวกนี้นะครับผม on the other hand this one they worked every day in this case every day means Monday Tuesday okay and so on until what Sunday so as you can see the meanings that we get from these sentences are different. This one, it means like the whole day, okay? But this one, it means doing it every day in a week. So, to recap, we can see that even though in this case, we can choose between all or every, the meanings that we get are different, okay? So if you want to say that they work all the time for the whole day, we use all.
but if we want to say that they work every day in like a week we use every นะครับผมอันนี้คือความแตกต่างระหว่าง all กับ every นะครับผม all day every day เนี่ยถูกไวยากรณ์ทั้งคู่แต่เป็นไง all day คือทำงานทั้งวันเช่นจากเช้าถึงเย็นแต่ว่าถ้าบอกว่า they worked every day ทำงานทุกวันทำงานจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับผมสองประโยคนี้ถูกไวยากรณ์ทั้งคู่แต่ความหมายมันแตกต่างเพราะฉะนั้น this is the thing I want you to keep in mind alright okay so that's all about all and every for today I hope you have learned something new if you have comments suggestions or any other questions please feel free to leave them in the comments area นะครับผมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมถ้าท่านใดมีคำถามข้อสงสัยข้อเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ and if you like this video and you want to learn more please visit my website PrinEnglish.com for more videos like this and also blog posts and also online courses นะครับผมก็ถ้าท่านชอบวิดีโอแบบนี้นะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ PrinEnglish.com นะครับผมซึ่งก็จะมีวิดีโอพวกนี้นะครับผมเพื่อพัฒนาความรู้ภาษาอังกฤษรวมไปถึงบล็อกโพสต์และก็หลักสูตรออนไลน์ให้ทุกท่านนั่นเองนะครับผมก็เลยขอฝากเว็บไซต์นี้ด้วย alright so that's it for today I'll talk to you soon okay bye bye